السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، والحمد لله، والشكر لله، والنعمة لله. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد، شفيع الأمة، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم ووالاه، لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. معاشر العلماء الكرماء, sè sanget Al-Fakir amolja'aghi sadhâjâ para alim, para kèyaè, para seppo, kalangkong salèrana sè molja Kèyaè Syukri sè dhâri Kaliwining Rambipuji, Ustadz Shadiq Bukhari, jhughân para kèyaè sè laèn, jhughân para ustadz sè laèn. Sè Al-Fakir tidak menyebut asma nama beliau satu persatu karena terbatasnya waktu, tapè ta' ngorangè rasa hormat abdhina kepada beliau. Jhughân sè abdhina molja'aghi Sohibul Hajah, Bapak Saiful sakeluarga. Kaum muslimin undangan rahimakumullah. Alhamdulillah, è malem samangkèn abdhina sareng para ajunan sadhâjâ kèngèng tambâ'ân èlmo, kèngèng tambâ'ân omor sè sehat tor barokah, sehingga bisa menghadiri acara malem samangkèn, èngghi ka'dinto Walimatul Arusain, salameddhân kamantan duwâ' sè ampon lastarè akad nikah beberapa waktu yang lalu, antara Nanda Agus Santoso sareng istrinya yang bernama Ani Ramadhani. Sobung pangarep, Sohibul Hajah marabu, dhân para ajunan sadhâjâ angghing nyo'on du'a barokah untuk mempelai berdua. Semoga sè salamet samangkèn, tarètan Agus Santoso sareng Ani Ramadhani dijadikan pasangan yang sakinah, mawaddah, warahmah, dhâddhi jhudhu bhâris dhunnya sampè' akhèratta. Amin ya rabbal. Mèlana jhâreng areng-sareng adu'a, barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam tetap tèngghu ajunan sadhâjâ ngatorraghi dâ' junjungan kita, Baginda Agung Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moghâ-moghâ kalabân ngalaksana'aghi pernikahan perkabinan, ta' kamantan sè anyar, termasuk tèngghu ajunan sadhâjâ kamantan sè laju, noddhuwâghi kecintaan dâ' beliau, pas ollè jaminan, "Wa man ahabbani kana ma'i fil jannah," sapa sè cinta ka sèngko', èbuktèyaghi kalabân ngèrèng lampana Kanjeng Nabi melaksanakan pernikahan dan perkawinan, ati saat samangkèn èjamin kana ma'i fil jannah, abhâreng sèngko' maso' sowarghâ dhâbuna. Amin ya rabbal alamin. Para rabu, kaum muslimin, para undangan rahimakumullah, acara ka'dinto ghun singkat sè lerres. Mon salameddhân ringkat, singkat. Rabu para ajunan èyatorè du'a, adhâ'âr molè. Rabu èyatorè du'a, kadhi ghi' bâ barakallahu laka saakhèrra èparèng dhâ'âr palèman. Apa-napa ta' ma' ghi' bâdâ pangajiân? Nah, kèto nyamana tambâ'ân. Tambâ'ân. Malè tèngghu para ajunan sadhâjâ ollè ghânjhârân. Ghânjhârân ponapa? Ghânjhârân matè syahid. Fi sabilillah. Man kharaja fi baitihi, ento, li talabil ilmi, man kharaja li talabil ilmi, fa huwa fi sabilillah hatta yarji'a. Sapa sè kalowar dâri compo'na, niyatta nyarè èlmo. Nah, gitu. Niyatta nyarè èlmo. Bânnè nyarè berkat. Dhân kaulâ ghânto bhunten ta' nyarè berkat. Tèka-tèka èberri' berkat, dhân kaulâ ta' nola'a. Napa? Ta' ngoso'a bhunten. Ompama dâpa' mobil marèna, tadâ' berkat. Bhunten ta' ngoso'. Palèng ghun nyèto sopir, abâli polè soro mènta. Boh, bahaya tadâ' berkat. Iki dhân kaulâ, Pak. Dâri ka'dimma ajunan? Kabinan konjhângan. Ka'dimma berkatta? Sobung sènga'. Persepperan. Bânggi kan sakènta, Pak. Ada praduga yang tidak baik dhâddhina, Pak. Tapè bhunten tèngghu ta' ngarep berkat. Ikhlas karena Allah. Sapa orèng sè kalowar nyarè èlmo, fa huwa fi sabilillah, ajhâl bâlân jhâlân Ghustè Allah sampè' molè ka compo'. Kan bilân samangkèn èbâdâ'aghi majelis èlmo. Tèngghu ta' jhâng-lanjhâng. Karna dhing kaulâ dhibi' engko' cè' payana. Para ajunan mungkin ghellâ' alako neng sabâ, tegghâl, cem-macem, jhughân kaso, ngantok jhâ' neng Madhurâ. Mon ta' parcajâ salèrana kènto. Jelas pon. Tadâ' sè seggher. Lemmes kabbhi. Yâ, manabi seggher, wah, tangar. Dhing kaulâ saos coba olatè. Dhing kaulâ kan bâk lemmes. Ta' patè seggher. Èngghi jhâ' la paya molaè ghellâ' kè macem ojhân è compo'. Pas ghi' buru mangkat ka kènto. Ghi' karna ngèstowaghi Sohibul Hajah. Karna napa-napa hadir dâ' onjhângan walimah kènto wajib hokomma. Menyaksikan dua insan yang berlain jenis kènto disatukan dengan akad nikah. Kan bâlâ wajib. Dhâddhi, para ajunan sadhâjâ ghânjhârân rajâ fi sabilillah. Amin ya rabbal. Tello' parkara dhing kaulâ madâpa'a kènto lamampa ri almarhum Sayyidil Walid Aba Kè Mukhtar Bustomi. Oh, mangkèn dhimèn, apa-napa dhing kaulâ ma' toju', ta' toju' neng attas. Nomer sèttong, kènto korsè bâdâ è attas. Bânnè bâdâ è bâbâ. Para ajunan bâdâ è bâbâ. Para ajunan bânnya' seppo-seppo. Dhing kaulâ mon toju' è attas cangkolang. Èngghi mon abah, jhâ' abah dhing kaulâ seppo. Mon dhing kaulâ ghi' ngodâ. Ampon tos saja ngoco', èabâssaghi kan ghi' ngodâ, èngghi. Ngodâ, jelas. Songot sobung. Jhânggu' sobung. Jhânggi' sobung. Kan sobung. Apa-napa? Èberressè'è bâri'. Molotan. Èberressè'è. Apa nama èberressè'è? La, ka'dinto para rabu. Demi saling menghormati dalam keluarga, saling mengalah. Dhing kaulâ cè' terrona ngobu jhânggu', kadhiyâ Ustad, kènto. Sodik kènto, ngobu jhânggu', ngobu songot, yâ to, cè' terrona. Tapè parèpot moso nè'-binè'. Ajunan ta' lebur manabi asongotan. Masa' èngghi, ponapa polè ajhânggu'ân ta' lebur. Masa' kan lebbi kan sunnah hokomma jhânggu' èngghi, anu, nyocco' polè, ko. Yâ. Dhing urusan co'-nyocco' ta' ghellem mon è attas. Mon ècocco' è bâbâ, ha, mana lagi, ko. Aduh. Lha kènto, dhâddhi kènto nyamana saling menghormati, saling menghormati. Ghi pon, cokor ta' masalah. Bân polè malè, èabâssaghi, enga' sè ngodâ. Padahal dhing kaulâ ampon 40 lebbi para rabu. 43 dhing kaulâ. Mon Hijriyah, insyaallah bisa 46 dhing kaulâ kènto. Èngghi ta' èobu, èberressè kabbhi, kènto. Mon èobu, bâ, ampon. Padâ kèya ghâmbhâ', kènto. Ghubet kèya. Kènto. Dhâddhi, Al-Fakir mangkèn madâpa'a parkara tello', dhâbuna almarhum Aba Kè Mukhtar Bustomi. Moghâ-moghâ ollè barokana. Amin, ya rabbal. Orèng akabin rèya nomer sèttong niyat taqwallah. Kamma kamantan nèka? Oh. Sè sobung ghembhâng apa polana? Kamantan bâdâ ghembhâng biyasa. Tora dhâbuna. Dimma kamantanna? Ka'dinto. Ma, bâdâ ghembhâng jâ, cambur ghi' jâ. Dhâbuna. Ghi' ta' ponapa ampon. Manabi bâjuna kan ta' samè. Acalana'an bâdâ songko' sè khusus. Khusus seragam kamantan. Tello' dhâbuna almarhum. Pertama, orèng anikah rèya niyat taqwallah. Ato'at dâ' parèntana Ghustè Allah. Bânnè karo solat malolo, sè azakat, sè apasa, sè hajji, sè sedekah, dan lain sebagainya, maca Qur'an, sholawat. Termasuk anikah kènto pakonna Ghustè Allah. Apa nama èpakon? Èjhât manossa kodhu saka'dinto. Manossa kènto bâdâ lakè', bâdâ binè'. Secara normal, orèng lakè' terro ka rèng, secara normal, orèng binè' terro ka rèng, kènto normal. Mon bâdâ rèng lakè' senneng ka rèng lakè', ta', rèng binè' terro ka rèng binè', yâ padâ kèya ta' normal. Tapè kè akhèr zaman jhâ' ketton panjhennengngan. Semakin banyak tuntutan dâri kadhi kènto, kaum gay dan lesbian terro diresmikan secara KUA. Orèng lakè' akabin bân rèng lakè', jhâ'. Terro diresmikan. Pas èkala' napana. Jhâ' setrum bhâi bâdâ pasanganna. Onèng setrum panjhennengngan? È attas. Bâdâ kabel duwâ', sèttong setrum, sèttong ardâ, ca'na rèng Madhurâ. Ground. Pegghâ' sala sèttong. Odi' ta' odi'? Ta' odi', ta' manfaat. Tapè mon duwâ'ân kè bâjâlân ghâto. Antara plus dan min, pettè' sakakel, odi' manfaat. Rèng lakè' bân rèng lakè', manfaat napa? Mon ta' kèng maèn perrangan, maèn pendhengan. Adhu, salbut-salbut. Dhâddhi rèng lakè' rèng binè' kènto pakon pasangngaghi. Parèntana Ghustè Allah. Kodrat kènto para rabu. Kodrat. Dâri Allah Ta'ala pastè kadhi kènto. Jhât kodhu secara kedokteran. Mon ta' èsalorraghi, bahaya ka'dinto. Bâ' ongghuwân. Mangkana orèng akaluwarga ka'dinto sehat ka jantung. Sehat ka jantung. Mon pon jantung sehat, lanjhâng omor. Ma' bisa, karna sè èkalowarraghi bân rèng lakè' aèng mani, tamaso' rèng binè' jhughân, ka'dinto mamicu pompa jantung semakin cepat. Can rèng Madhurâ ngangsor. Yâ, kan kasokan, kan? Pengalaman dhiyâ, palèng bân malem, yâ. Ngangsor ta' ngangsor? Ngangsor. Saran bân landhu'ân mon parlo. Landhu'ân kèto, sabiyasa ghi'. Napa lè biyasa? Kèng jhâ' kènto. Adhu, ampon. Bânnè karo ngangsor, kalètoran. Enga' sè ta' nèng jâgâ. Nambu arang. Ah, gitu. Iyâ, padâ bânnè rahasia kènto. Kamantan anyar marè. Ghârâ' sem-mèsem bânnè kamantan anyar. Kan kènto ghi' buru kalowar dâri dealer para rabu. Boh. Adâ' iyâ gas kabbhi aghi' aman kènto. Tadâ' jherbetta. Kèng sènga' tènggul panjhennengngan, pas iyâ gas. Bânnè karo ngangsor. Sènga' pas ta', apa napa? Ta' jâgâ polè. Lha kènto, dhâddhi kodhu èpasangngaghi. Lha, karna dhâng panjhennengngan sadhâjâ kènto andi' akal, punya pikiran, disuruh mikir, "Afala ta'qilun?" Pokon kèr-mèkkèr untuk menjadi mulia, untuk menjadi molja è ajunan Allah Ta'ala, jhughân è ajunanna sami manossana. Cara baik harus dilakukan. Èyakat ghâllu, kènto. Bânnè paro'-moro' pan-bâbân ghâlâdhâk, tengnga tebbhu. Kènto pèngghir tasè', attas ghunong. Bânnè, andi' akal. Malè ta' padâ bân kèbân. Èyakat ghâllu, malè ta' kaèn-maènan polè, kènto. Mon ta' èyakat, kan kaèn-maènan. Pacaran, ompama. Pertemuan, car-pacaran, car-kacaran. Kan biyasa kènto, pon. Dia kan sakènto orèng biyasa. Iyâ, biyasana pertama, ponapa? Pertemuan. Marè sakènto pacaran. Talambâs, car-kacaran, Mas. Dhing marè car-kacaran, marè, Pak. Marè ponapa? Malembung. Ah, malembung. Marè tabra'an. Bânnè ponapa? Bânnè kèldhu. Malembung, marè tabra'an. Manabi mobil tabra'an kan kèldhem ka dâlem. Manabi pahalèng lakè' binè' paraban pas tabra'an bân kajâgâ kènto adâ' malembung. Dhing malembung karna ta' akad nikah, langsung, Pak. Ana'na sapa, jâ? Ana'na bâ'na, dhiyâ. Yâ, ana'na ko' sènga' bân pacar sebelumma. Karoyo'an dhiyâ, ta' tanggung jawab ko'. Ah, tèghâl, Pak. Karna ta' èyakat dhimèn. Wis, lanjut. Karna pon tadâ' sè ngako. Èpatè'ana bâjâna la kadhung rajâ. Mon pas èpatè'è bâjâna rajâ ghâllu, resikona bânnè karo bâjâna sè matè, sa'-embu'-embu'na matè. Karna pon rajâ. Akhèrra pas èpakalowar. Dhing èpakalowar bânnè èopènè, maso' sarka'an, maso' sok-sokan, èbuwâng ka songay, rèt-rèt patè, ka CCTV. Ghârâ-ghârâ ponapa? Ta' ngangghuy akal. Mangkana sokkor samangkèn, kamantan duwâ' lestarè yakat, samangkèn èsalamet. Alhamdulillah. Kènto parèntana Ghustè Allah. "Fankihu ma thaba lakum minan nisa." Maka nèka rèng lakè' bân jâ kabbhi dâ' rèng binè' sè la cocok ka bâ'na, dhâbuna. Insyaallah cocok ampon kènto. Ta' onèng kamantan omor saponapa. Dhâddhi ana' Ani Ramadhani ampon cocok dâ' Agus Santoso. Cocok ponapana? Insyaallah cocok sadhâjâna. Aghâmana, terros keturunanna, èngghi raddhinna, termasuk dan lain sebagainya. Insyaallah ampon cocok. Karena du'ana panjhennengngan sadhâjâ, moga-moga beliau tetap dijadikan pasangan yang langgeng dunia akhirat. Amin ya rabbal. Nomor dua. Orèng anèka rèya dhâbuna almarhum Aba, niyatta atoro' Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sampè' ngancam, "An-nikahu sunnati." Èsebbhut ghi' bhuru sareng MC mawawancara, "An-nikahu sunnati," anikah, èyakat nikah, arèya tang kalakowan, dhâbuna Nabi, tang sunnah. "Faman raghiba an sunnati," sapa sè ta' andi' anikah, "falaisa minni," ajâ bânnè tang golongan. Lho, bârâmma? Berarti orèng mon ta' andi' anikah, padahal abâ'na la mampu, jhâ' bân-sarombân nèka, dhâggi' polè katopakonan Kanjeng Nabi, ancaman nèka mon ta' anikah bânnè sunnah, bânnè lampana Kanjeng Nabi, bânnè ommat Kanjeng Nabi, ta' termasuk golongan Kanjeng Nabi, dhâggi' pas bân-sarombân akabin. Wah, makèn ghâllu. Saratta duwâ' kènto. Ponapa saratta? Dhâbuna Habib Abu Bakar, sarat orèng akabin dhiyâ nomer sèttong, kodhu nyompet colo' attas. Èparèng dhâ'âr, nasè', aèng, susu, tahu, tempe, cilok, ès tughân, ponapa pokolla. Ngangghuy makennyang tabu'. Kènto. Nomer duwâ', nyompet colo' Bâbâ dhâbuna kèto. Las-jellasan. Mon sala sèttong kèto ta' bisa dipenuhi, gagal ampon, ta' bisa. Sè attas malolo. Wuh, dhâ'ârna luar biasa. Sate, ghulâ, soto, rawon, sè cem-macemma. Kèng sè bâbâ ta' li-ghuli. Pèr kenno' kètèran. Kur tu ku, ku, ku. Ay, kenno' kètèran. Ta' bisa. Gagal keluarga kadhi kènto. Otabâ sè bâbâ sè pal-pal malolo. Sè attas sè toro' col paju. Ta' èssè'è. Bâli kenjaranan dhâddhina, ma. Dhâddhi duwâ' kodhu, mèlana orèng anikah ka'dinto ada usia tertentu, metode pemerintah. Laki-laki 20 ke atas, perempuan kènto minimal 17, kènto. Ètorot. Apa napa? Cèpon ghi' buru dianggap sudah punya kemampuan, tidak dibuat main-main, kènto. Dhâddhi, ngghi, lampana Ghustè Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ahli sowarghâ. Ommat mon terro ahli sowarghâ, ngèrèng ghulâ lampana Ghustè Kanjeng Nabi. Kènto. Nomer duwâ'. Nomer tello', terakhir. Apa nama kodhu anikah? Malè andi' ana'. Andi' keturunan. Seberapa penting keturunan? Bâh, mon panjhennengngan ghi' ta' ngenneng rassana du'ana ana' cè' sakènto, ellu' bâ' bilâ dhing maso' ka kobhur. Pasèra du'aaghina? Tatangghâ, ghânto' pètto', 40 nambu onjhâng, 100 arè, napolè hol, èngghi mon hol kèyaè. Kènto, nambu onjhâng. Tapè mon ana' para rabu, èdidik pamapan, èangka' tanang, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira," nyetrum ka rèng seppona sobung omor. Termasuk solatta ana' nyetrum ka rèng seppona. Amal bhâghussa nyetrum ka rèng seppona. Anapa? Karena rèng seppona sè ngopènè. Lha kènto para rabu. Mèlana almarhum, torè pas du'aaghi kamantan sè duwâ' nèka, moghâ-moghâ dhuli parèng pottra, ana' keturunan sè solihin solihat. Amin, ya rabbal. Kènto parlona. Pas dhân ghulâ maca neng kitab Tarjuman. Kènto penting rèng anikah. Penting rèng akabin kènto polè. Dhân ghulâ maca neng kitab Tarjuman karangan Juju' Raden Kiai Haji Abdul Hamid bin Kiai Itsbat Banyuanyar. Dhân ghulâ sebelum anikah dhimèn maca. Mangkana bâdâ keterangan masalah orèng anikah. Ponapa dhâbuna? Orèng lakè' lamon negghu' tanang sè binè'. Orèng lakè' negghu' tanang sè binè'. Binè' dhibi', ghi? Binè'-binè' orèng. Binè' orèng kalowar arèna, bâ. Negghu' tanang binè' dhibi'. Tujuannya kaangghuy èajhâk polong tèdung. Ompama tarètan Agus Santoso marèna entar ka dâlem, kor lampu hijau, ghi, ma' lampu mèra ta' ollè. Lampu mèra ambu, ètèlang dâggi'. Lampu hijau, oh, hijau berangkat. Makin malem, Jumat, puh, sèpa' SKJ, Senin, Kamis, Jumat, berangkat. Nah, ompama, tarètan Agus Santoso, marèna bhâreng saporong, to-foto sabhâreng, pas negghu' tanang sè binè'. Dhek, torè, Lè'. Ètegghu', tegghu' malolo. Èajhâk ghessa pon, èajhâk tabra'an ghessa pon. Dâ' masa ngoca' rè. Èajhâk ngecès, èajhâk ngecès. Kan sè Agus Santoso kan andi' pangecèsan gitu. HP-na rajina Ani Ramadhani. Ngecès, ah, ompama. Kan bhâsa samangkèn ngecès, andi' HP sadhâjâ. Marèna Mas Agus Ramadhani ngecès marèna ompama ka kamar. HP baru Samsung S20. Ompama. Ghi' ta' pernah bânnè ompama, jhâ' la halal berangkat. Pas negghu' tanang sè binè', torè, Lè'. Nah, negghu' malolo ghi. Ponapa dhâbuna Ki Abdul Hamid? Begitu negghu' tanang sè binè', dusana ghâgghâr dâri la'-la' ghârigina. Dusana ghâgghâr di antara jari jemarinya. Subhanallah. Ta' osa istighfar, ta' osa mènta sapora ka Ghustè Allah. Negghu' tanang sè binè', dusana ampon èsapora, aghrutus. Kènto hebat dâlem Islam. Ghun negghu' malolo kènto. Ghun negghu' malolo. Ghi' ta' mèlang beddhâ', mèlang lipen, dan lain sebagainya. Ghi' ta' ngenceppaghi jhâ' sakè'. Kenapa ngenceppaghi? Ta' ngenceppaghi ta' odi'. Bâkal nèngghi ngenceppaghi odi' dâggi'. Lempu-lempu. La kènto. Dhâddhi panjhennengngan para rabu, karna bâdâ èlmo kadhi ka'dinto, jhâ' kala ka Agus Santoso. Dâpa' compo' settor marèna berkata. Nèka, Lè', tegghu' dhuli tanang, pas. Dhu, napa, Kang? Aghrutus nèka. Amin, Allahumma. Bâkto èlmo para rabu. Bâdâ ka sè ngoca' marèna padâ kèya marèna. Bâgi tegghu' pas. Napa? Aghrutus. Bâkal nèngghi. Ponapa sè ghâbhuto? Angèng pangaporana Ghustè Allah. Bhender, dusa tompo'an, nyongngo' TV dusa, nyongngo' HP dusa, ka pasar dusa. È lan-jhâlân dusa. Mon rèng bâk-ghembâk napa ta' dhusa? Calana'an ketat napa ta' dhusa? Alebbhârân napa polè napa ta' dhusa? Tapè begitu ghun neggu' tanang sè binè', aghârudus dhusana. La, sakènto. Dhâddhi mon sè cerdas marèna dhuli setor berkat, langsung neggu' tanang, ghârudus dhusana. Kènto. Amin ya rabbal. Duh, sakènto pamator, kènto pakonan dhi Sohibul Hajah. Moghâ-moghâ tanang sè kènto ditambah manfaat barokah. Coma sè arep sèttong, du'aaghi kaomadan sè duwâ', moghâ-moghâ dalam mengarungi keluarga dâ' budina, kènto èparèngè samporna. Amin ya rabbal alamin. Sadhâjâ masalah bisa diselesaikan karena ka'dinto padâ entar ka tasè' jâ pon. Entar ka tasè'. Onèng tasè'? Bâdâ tasè' sabung omba'en? Obung, mestè bâdâ omba'en. È Madhurâ omba', jâghu iyâ sajân ka tengnga, sajân rajâ. Lho, mon èbhânto kalabân du'a, biarlah omba' kènto menggoyang. Tapè kalabân sekken, barokah du'a panjhennengngan, tenang pagghun keluarga. Sèttong rèng kedua, kerja sama yang baik. Amin ya rabbal. أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم. هدانا الله وإياكم أجمعين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Korang sampak. Sakèrana manabi panjhennengngan ajâwâb, jhâ' bâdâ sètan kassa' buru. Terutama sètan mèskèn. Malè ta' mèskèn. Ngèrèng, ghi? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'ala liman waffaqa min ibadihi wa'idhan min nafsih. Wa adzaqahu min ku'usi syarabihi halawata unsih. Tsumma shalatu wassalamu ala qutbih dairatil asma'i was sifat, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa tabib qulubina Muhammad, wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi alladzina hum ahlul huda war rasyad, amma ba'du. Alhamdulillah, sè ka'dimma dhân kaulâ bân panjhennengngan sa'at samangkèn bisa apol-kompol, bisa bermuwajahah è dâlem è ka'dinto tempat dalam rangka pangajiân bânnè walimatul arus, manabi walimatul arus ghellâ' acarana. Walimana dhâggi' èwel-sowel pasan, makè kaulâ padâ. Ta' nèng berri' moso nga' nèka mon kaulâ. Ta' nyabâ. Mangkèn nèka pangajiânna. Cara pangajiân walimatul arus antara Ananda Agus Santoso, ngghi. Agus Santoso dengan Ani Ramadhani. Insyaallah mon Ani Ramadhani nèka biyasana lahir bulan Ramadan. Nah, ghi' buru akabinna palèng bulan Molod otabâ sabellunna Molod. Sopar sanèka. 6 bulân, 7 bulân, 8 bulân, otabâ sampè' 9 bulân, dhâggi' lahir, lahir marè tellas. Èberri' nyama, ponapa nyamana? Pakerrèn, jhâ' ra-Madhurâ ghâllu, jhâ' bâ-jhâbâ ghâllu. Napa? Arimbi Marina Pasa. Arimbi nèka, Arimbi Marina Pasa. Pasa enga' penyanyi pasèra ghuwâ. Napa ungu ghi? Ungu Pasa. Arimbi, Marina, Marina. Marina, ca'na rèng Jakarta, Marina. Toko sè rajâ enga' Matahari kassa'. Allahumma shalli ala Muhammad. Dan kepada mempelai berdua, mudah-mudahan oleh Allah dijadikan pasangan yang sakinah, mawaddah, warahmah. Kèpon na'-kana' samangkèn èsebbhut samara. Sa, sakinah, ha? Wa, warahmah, sama, rahmah, ra, rahmah, ni, tambahin ni bi' ghulâ. Ni, nikmat. Oh, enta' nèka mon caro samawa malolo pas ta' nikmat. Mon bâghâdhirâ ta' bisa odi' kan ta' nikmat kan itu. Allahumma shalli ala Muhammad. Barakallahu alaika wa barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Itu doa Kanjeng Nabi manabi adu'aaghi kamantan sè Sè kaduwâ'. Dan kaulâ ghellâ' maso' dâpa' maghrib langsung ka masjid, sholat kadâ'. Maghrib, acara napa nè? Acara mantan. Jadi begitu maso' mantan apa imtihanan, can ma' sobung ghâmbhâr mano'en. Biasana manabi mantan nèka padâ ghâmbhâr mano', hi. Dârâ duwâ'. Ngaghâli panjhennengngan, ponapa maksoddhâ dârâ duwâ' ka'dissa'? Ka'dissa' cara orang Indonesia mengekspresikan kebahagiaan mereka. Ta' osa bâ-jhâbâ ghâllu, ghi. Madhurâ. Walaupun raèna kadhi rèng Jakarta sadhâjâ nèka. Kaulâ ètarèma rèng Jakarta la ghellâ' kaulâ. Untuk mengekspresikan kaangghuy adu'aaghi sopajâ kamantan sè kaduwâ ka'dinto akhlak palèng bhunten akadhi dârâ. Dârâ sareng ajâm bhâghusân ka'amma? Dârâ. Mon kaangghuy èyardu, ajâm. Kèng ta' bisa makala dârâ. Karena napa? Dârâ bisa buru. Kèyaè, ustad, toron kèyaè, toron ustad, ècellok dârâ. Ta' kèra ka'dinto sè molja ajâm. Kan ta' bisa. Sè molja bhindhârâ. Kan sè ka'dinto. Nah. Allahumma shalli ala Muhammad. Cèpon orèng Arab, "Kun kal hamamah wa la takun kad daik." Mon dhâddhi orèng, iyâ, papadâ bân dârâ, jhâ' padâ bân ajâm. Ponapa kalebbhânna dârâ? Dârâ ka'dinto merupakan simbol kesetiaan antara lakè' bân binè'. Setia, Pa', manabi dârâ ka'dinto. Mala sobung carètana, dârâ ka'dinto kalowar èocol, sè binè' bâdâ è sabâ' neng pajhudhun otabâ pakupon, sè lakè' èocol pas ghâgghâr maso' ka compo'na, ka pakuponna tatangghâ bâdâ. Moh, orèng ghânèka, orèng. Jhâu. Orèng Puger ta' orèng kamma. Ta' onèng mon kanto. Bâdâ. Na'udzubillah. Dârâ ka'dinto jhughân open ka sè binè'. Open ka sè binè'. Sè binè', halo? Sè binè' atellor, ngerremmè. Èngghi, dârâna alènglèng, èlènglèngè bân sè lakè', èlènglèngè sambi amonyè, "Pategger, pategger, pategger." Kan sanèka. Pategger. Jhâ' mes-lemmes mon ngerremmè malè sehat ana'en, kan sè ka'dinto. Panjhennengngan sè ka'dinto jhughân, jhâ' sampè' nadina. Sè binè' ngandung tang-matang, èdina amaèn. Na'udzu. Bâdâ napa bhunten? Moghâ-moghâ mon orèng Cora Takèr, insyaallah ta' onèng mon orèng Tempurejo. Na'udzu. Mon kanto sobung, alhamdulillah. Mala terkadang manabi sè binè' paya, sè ngerremmè, ta' digdhâs-teddhâs, bi' sè lakè', "Lo', toron, toron, toron." Padâna bân empèyan mangkèn nè, pas kaulâ sè apidato pas katondhu, "Toron, Kèyaè, ghântèya kaulâ." Coba marèn bâdâ sè sanèka, "Toron, Kèyaè, ghântèya kaulâ. Panjhennengngan pon lesso, la ollè 3 jhâm, kaulâ nambâ 5 jhâm." Sanggup? Nah, wah, ma' tadâ' sè ajâwâb. Ma' ranyèng ta' sanggup, ah. Insyaallah ta' kèra abit. Èngghi? Sè penting pesan-pesan tersampaikan. Ta' pending. Èngghi? Carana ta' pending kadhi ponapa? HP-na kodhu odi'. Sè èkèrèm pessen kodhu odi' HP-na. Mon ghân kaulâ ngèrèm pessen malolo, tapè sè èkèrèm nèka asarèn. Pending ghânèka, mon. Pending. Kadhâng mon la 3 arè ta' odi', 2 arè ta' odi' otabâ saarè ta' odi', tergantung pengaturannya, pengiriman gagal. Mosona ta' konek. Èngghi. Ta' konek. Èghântè bân dârâ, Pak. "Lo', lo', toron. Engko' sè ngerremma." Kan sanèka bâdâ ghi. Dârâ sè ka'dinto. Bânnya'. Nèka bentuk tanggung jawab dârâ. Manabi dârâ lakè' nèka, pategger, pategger. Laèn manabi ajâm, Pak. Manabi ajâm nèka, wuh, bruwek, rammè, ta' tao todus, ta' tao ta' andi' akal. Yâ, jârèya nyamana ajâm, ta' andi' akal kan, ngghi? Ta' andi' akal, ngajâm. Manabi atellor, akothak, Pak. Kok, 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 kotak. Tak, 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 potak. Napa artèna kassa'? Sapa sè tanggung jawab? Sapa sè tanggung jawab? Pas ajâwâb sè lakè', "Kukuruyuk." Bânnè èngko' malolo, bânnya' jiyâ. Karoyo'an. Sampè' ta' èpangghi jhâ' pasèra sè lakè' sè mangandung. Nèka ajâm, Pa'. Maka è dhâlem parkabinan nèka simbol bânnè ajâm, Pa'. Simbolla èngghi ka'dinto dârâ. È dhâlem Al-Qur'an, Allah adhâbu, Bismillahirrahmanirrahim. "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah." Al-ayah. Al-ayah nèka terrossaghi ayat, Pa'. Manabi pon èterrossaghi, "Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun," ta' osa al-ayah ghânèka. Berarti sè ngèdingngaghi soro ngatammaghi mon ghi' èberri' al-ayah ghânèka. "Wa min ayatihi," termasuk tanda-tanda kebesaran Allah, bahwa Allah ka'dinto Maha Kobâsa. "An khalaqa lakum," Allah Ta'ala adhâddhiyâghi kaangghuy bâ'na kabbhi, "min anfusikum azwaja," bânnya'-bânnya' pasangan binè, "min anfusikum." Terdiri dari bangsa kalian semua. Orèng lakè' manossa akabin sareng orèng binè', nèka maksodda "min anfusikum". Dhâddhi, "an khalaqa lakum," ta' langsung azwaja. Èsellatè "min anfusikum", èjellassaghi kaadâ' "min anfusikum". Allah Ta'ala adhâddhiyâghi pasangan terdiri dari bhângsana dhibi'en kabbhi. Tojjhuna, "litaskunu ilaiha," sopajâ bâ'-abâ'en ka'dinto ayem, sakinah, tentrem. Mangkana manabi bâdâ orèng akabin pas ta' tentrem, biyasana ghânèka pasanganna bânnè manossa biyasana. Makè manossa kadhâng bâtengnga ta' padâ sareng manossa. Mangkana Allah Ta'ala adhâbu hikmana, "Min anfusikum azwaja." Jadi, sebelum berkeluarga, kita harus betul-betul sempurna sebagai manusia, sempurna sebagai umat Nabi Muhammad. Bânnya' conto dâri Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto, Pa'. Panjhennengngan andi' binè bâk leng-celleng sakonè', bâdâ rajina Kanjeng Nabi sè celleng. Panjhennengngan andi' raji sè bâk seppo, panjhennengngan ghi' ngodâ, bâdâ contona Kanjeng Nabi araji Siti Sayyidah Khadijah. Panjhennengngan kateppa'an, teppa' ta' saè, teppa' korang saè, misalla, teppa' ta' nyaman nasibbhâ, misalla. Andi' binè ghi' ngodâ, ghi' kana', bâdâ contona. Semua dâri Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi araji Sayyidah Aisyah. Bagaimana Kanjeng Nabi menghadapi Sayyidah Aisyah yang masih muda belia, ghi' kana'. Ompama ajâm ghi' pandârâ', Pa'. Masih belum bisa menguasai emosinya, cemburunya. Meskipun cemburu oleh Sayyidah Aisyah, sangat èampet, Pa', èampet. Tapè ghi' nampa' ka Kanjeng Nabi. Sampè' Kanjeng Nabi adhâbu, riwayat ka'dinto èriwayataghi sareng Sayyidah Aisyah. Hadis ka'dinto, insyaallah, neng Bukhari bâdâ, neng hadis Imam Muslim jhughân bâdâ, sakèng sohèna riwayat ka'dinto sampè' sadhâjâ imam hadis ngriwayataghi. Kanjeng Nabi adhâbu, "Inni kuntu la a'lamu idza kunti alayya anni radiyatan wa idza kunti anni alayya ghadibatan." Ma'-semma' sareng Kanjeng Nabi, semma'è. Dhâddhi rèng binè' nèka, dhâddhi orèng lakè' ka'dinto harus bisa membimbing istrinya. Harus bisa membimbing istrinya. Otomatis manabi rèng lakè' kodhu bisa ngator binèna, otomatis orèng lakè' ka'dinto sebelum akabin harus selesai kalabân abâ'na. Harus beres abâ'na, ibadahna harus beres, agamana harus beres, Sholatta harus beres. Takon dâ' ka Allah Ta'ala harus, ta' lè-tolèna jhughân harus beres. Maka dâri ka'dinto orèng lakè' baru abimbing sè binè'. Bermasalah manabi rèng lakè' dengan dirinya masih belum selesai, kadhi ponapa sè ngatora sè binè'? Dhâddhi orèng lakè' ka'dinto harus, manabi terkadung akabin, terlanjur akabin, sudah salah begini, tolong segera selesaikan. Dan kaulâ kadhâng sè ka'dinto, Pak. Mèkkèr, duh, abâ' rè kadhâng ta' kowat, Pak. Manabi ngadhebbhi rèng binè' kadhâng bâk ngoso', bâk ngalem, nyadheng kadhâng cètak. Napa polè ètamba bâlânjhâ sobung, kalakowan buntu. Jhâ' ompama orèng nompa' kapal enga' sè abâliyâ polè, kèng coma mon abâli polè, ta' dâpa' bensina sobung. Karna pon para' dâpa'a ka akhèr, pon. Para' dâpa'a ka tujuan, ampon. Polè sè èpèkkèr sareng dân kaulâ, engko' mon pas èsabâ' sè tang binè. Kan gagal. Gatot. Bânnè Gatot Nurmantio, wah. Gatot, gagal total. Menjadi orang laki-laki yang gagal adalah sesuatu hal yang memalukan. Saya tidak boleh berpisah dengan istri saya kecuali saya berhasil merubah wataknya. Sè ngalem, sè tambeng misalnya, sè ta' nèng bâlâi misalnya. Harus seperti itu. Dhâddhi Kanjeng Nabi ka'dinto onèng pengalaman bahwa Siti Aisyah ka'dinto terlalu muda, sehingga wa fi riwayatin Kanjeng Nabi nèka araji Sayyidah Aisyah nèka omor 6 taon. Kèng coma yang hidup satu rumah nèka 10 otabâ 9 taon. Ghi, wallahu a'lam. Tapè riwayat lain mengatakan anèka omor 14 taon bân satu rumah dâlem omor 18 taon. Dhâddhi ghi' ngodâ Sayyidah Aisyah. Dhâddhi èperro sareng Kanjeng Nabi, èperro. Lho, Lè'. Teppa' nang-tennang kassa', mon teppa' ngoso', Pak. Mon teppa' ngoso' jhâ' labân rèng binè' nèka. Wuh, bâ'en lèbât dâssa' ghellâ', misalnya teppa' cemburu, ghi. Bâ'en ma' entar ka sabâ, yâ entar sabâ ta' alako. Tapè anu apa ma' entar ka sabâ, ma' ta' entar ka kantor. Sèrèng bânnè rèng kantoran, Lè'. Jhâ' labân, dhigghâl, pon. Dhigghâl, pon, coca' rowo. Èngghi, angghep, pon. La, jhâ' kèdingngaghi, pon. Napa polè pon rèng binè' la ngoca', "Wis, pokon ya, wis, pon, nyorot, kodhu nyorot, pon." Kodhu atret, Pak. Insyaallah mon pon rèng binè' ngoca', "Pokoknya," insyaallah makè Pangdam 5 Brawijaya, hu. Otabâ Pangab, Panglima ABRI, hu. Langsung nyorot, Pak, atret. Ta' èlabân, karna mon èlabân, parembhâghân rosak, budhu. Karna pajhât saka'dinto rèng binè'. Nah, dhâddhi rèng lakè' harus nyaghârâ, Pak. Harus sabbhâr. Jhâ' sampè', jhâ' sakejjhâ' tellak. Sènga', pon. Mon bâ'en entar dâssa' tellak. Ollè tello kalè, terro abâliyâ polè. Ta' bisa. Nambu ècèp-cèp orèng la, nambu kabin rèng terlalu cemburuan mon rèng binè'. Fa innaha miftahut thalaq, karena cemburu buta menjadi biang daripada tolak. Orèng aghârè apèsa bân sè binè' gara-gara cemburu buta. Orèng lakè' alako ècurigaè, orèng lakè' nenneng è bungko ècurigaè. Lah, nèka cemburu buta, Pak. Mon pas bâdâ rèng lakè' lako ma'-semma' ka rèng binè' laèn, pas sè binè' cemburu otabâ mimpènè bânnèyan, "Dhu, Ka', engko' mimpè tang sandal èlang, Ka'. Arapa engko' tako' bâ'en èlang, Ka'?" Nèka bânnè cemburu buta, Pak. Nèka nyata, nyata. Karna napa sè èlakoè rèng lakè'? Nyertum ka sè rèng binè'. Èngghi? Karna napa sè èkalako rèng lakè'? Penyimpangan dâri orèng lakè' pagghun nyertum. Can na'-kana' kènè' bânnè nyetrum, Pak. Nyertum ka sè binè', ka sè binè'. Dâteng amèmpè. Boca'an. Karna manabi rèng binè' nèka pon cè' sayangnga ka sè lakè', nèka nyetrum, ponapa bisa nyetrum ka abâ'na. Bella dâri ka'dinto. Terrossaghi, "Wa iyyaki wa katsratal atab." Jauhi mencaci maki. "Fa innahu yurisul baghdha," karena mencaci maki aghârâè permusuhan yang ta' marè. Karena pernikahan ka'dinto, Pak, pernikahan ka'dinto unik, Pak. Bâdâ orèng èjhudhuwaghi bân orèng jhâu, ta' poron polana jhâu. Èjhudhuwaghi bân orèng sè konèng, ta' poron. Enjâ', arapa? Konèng ghâllu, arapa? Nga' cekcek. Mon bân rowa, enjâ', ra, èlongnga pèssè. Ta' ènggi? Iyâ la, nyarèaghi sè èlongnga mancung. Nyarèaghi sè èlongnga loncong. Bân rowa, dâ' remma? Enjâ', ra. Lobângnga èlongnga rajâ ghâllu. Yâ, mon loncong kan rajâ. Ènggi kan? Lobângnga èlong kan rajâ manabi loncong. Ah, bân rowa, bân anu, apa nyamana, tang dupopo, ah, dissa'. Enjâ', ra, lè'èrra lanjhâng ghâllu. Kan nèka tandhâ-tandhâ jhâ' ta' jhudhu, Pak. Ta' jhudhu. Kèng manabi jhudhu, Pak. Manabi jhudhu, bân ma' ghellem bân rowa. Arapa? Pèssè. Nyaman mon pèssè. Lembu'. Ta' tolang kabbhi kan sè ka'dinto. Bân ma' ghellem ka rowa. Arapa? Cembut. Yâ nyaman. Ta' katara jhâ' engko' ta' kellara bâlânjhâ dhâghing. Ta' kellara bâlânjhâ èko' sapè. Kan ta' katara bân mattowa. Kan sè ka'dinto. Semuanya menjadi indah ketika jhudhu. Bâdâ orèng ka'dinto ta' toman atokaran. Ta' toman atokaran. Tapè begitu pecah sakalèyan, biyâr. Apèsa langsung. Apèsa. Bâdâ tatangghâ kaulâ nè, è adâ'na compo' nè. Kaulâ dhibi' nèka sambi heran. Jhâ' na'-kana' rè na'-kana' bilâ. Ma' cè' dewasana. Ta' toman èkèdhing adhu. Ta' toman èkèdhing, wah, wah. È seddhi'na nèka bâdâ orèng mon atokar sè lakè' lako atowat. Anapa? Yâr-biyâr sè lakè', Pak. "Tolong, tolong," sè nèka. Tatangghâ ngèdhing kabbhi. Tapè sampè' mangkèn ghi' pagghun. Pagghun apolong lakè' binèna. Bâdâ è Sorbhâjâ sè ka'dinto. Bâdâ tatangghâ kaulâ è ka'dinto, è compo' kaulâ nèka, ta' toman atokaran, kaulâ sampè' ghetton. Sakalè atokaran langsung apèsa, Pak. Sabâb napa? Remeh, Pak. Remeh. Marghâna napa? Èsoro aghâbây tellor, cè' abit sè binè'. Soro aghuring tellor, abit. Abit. Cè' abit, akhèr sè lakè' palèman karo tellor nèka, Pak. Karo tellor. Tapè ca'èpon ghellâ', "Wa iyyaki wa katsratal atab fa innahu yurithul baghdha." Jhâ' menghina, jhâ' menghinaan keluarga. Lah nèka ternyata sè binè', sè binè' toman ngoca' sabbhân, "Wah, pan bân celleng, wah." Kèng karo ngoca' sanèka. Karna bâkto ghânèka ta' peggel, èsabâ' dâlem atè, Pak, bân sè binè'. Bân sè lakè', èsabâ' dâlem atè. Begitu ra-ghârâ tellor nèka ta' dhuli massa', ta' dhuli aghuring, pas sè lakè' molè, bân eppa'na èbâlâi. "Ella, Cong, jhâ' ghul ngambulân. Todus orèng, na', nèser sè binè', kènèserrè ana'na, wa." Na' dâremma ajâwâb sè lakè'. Bânnè ajâwâb, "Jhârèng soro amassa' tellor ta' ghellem. Cè' lambât engko' cè' lapar." Bânnè sanèka jâwâbbhâ, "Jhârèng sampèyan engko' ca' celleng, wa." Arè. Woh, mon dâ'iyâ pèsa bhâi rèng binè' jiyâ, kana. Jhâ' obu rèng binè' jiyâ, Cong. Jhâ' obu. Pas sanèka bhâsana. Napa? Karèna sè lambâ', Pak. Karèna bhârâng yang seharusnya tidak menjadi masalah. Maka, orèng binè' ca'èpon Imam Abdullah bin Ja'far bin Abi Thalib nèka, "Wa alaiki bil kahli." Pabânnya' acella'. Pabânnya' acella'. Karna cella' azyanuz zinah. Nèka palèng bhâghussa, palèng bhâghussa hiasan cella' nèka. Dhâddhi, orèng akabin nèka kadhi ghellâ' kassa'. Bâdâ sè ta' toman atokaran, atokar sakalèyan aleddhu. Bâdâ sè tokar patang patabbuk, Pa'. Bân atokar lemari bân kasor èbhâkta kabbhi buwâ' bèca'. Kamma apèsa ko' mon satèya rèya. Dhâddhi ongghu satèya apèsa. Pan-bârâmpan kalè sè sanèka. Tapè ta' dhika apèsa. Napa? Ocan, "Apèsa'a ko' mon dâ' iyâ rè." Sanèka la, ghi' ngoca' apèsa'a. Kèng jhâ' ghâbâyâ maènan, Pa'. Karna dhâbuna Kanjeng Nabi, kata-kata apèsa nèka, "Salasun jidduhunna jiddun, wa hazluhunna jiddun." Tello' bhârâng nèka makè èghâbây ghâjâ' serius, apa polè èghâbây serius, maka dhâddhi. Napa? Tolak. Napa? Nikah. Nikah makè akabin è tas dokar, Pa'. Tas dokar. Tas ghunong, pas ghenna' bâdâ saksèna, bâdâ rèng seppona, pas qabiltu nikahaha, akabin ghulâ ghulâ malem èghâghâ. Pas sè dhibi' sè lakè' adhâbu, "Qabiltu nikahaha wa tazwijaha." Nèka dhâddhi, Pa'. Apèsa sanèka jhughân. Nompa' sapèda aghâjâ' bân sè binè' ta' atokar. Jeddhât. Ko' tellak, bâ'na tellak bi' engko'. Jeddhât. Nèka dhâddhi, Pa'. Dhâddhi. Samè sareng ana', Pa'. Kaulâ andi' majhâdhi' nèka, andi' majhâdhi' nèka. Dhing pon palèman ka Madhurâ, majhâdhi' kaulâ nèka sè lakè' tèdhung è langghâr, sè binè' tèdhung è kamar, Pa', è dhâlem compo'. Ta' toman èpangghi kasarèna compo' majhâdhi' kaulâ. Tapè bân taon andi' ana'. Bân taon andi' ana', kaulâ ghetton. Lah nèka nyamana judhu. Judhu, rejekkè, patè. Nèka pon ètolès sareng Ghustè Allah. Sobung carètana orèng nèka matè, sedangkan dia masih belum narèma judhuna sobung. Sobung carètana orèng nèka sobung omor, rejekkèna ghi' ta' sobung. Berarti mon pon sobung, rejekkèna matè. Mangkana panjhennengngan jhâ' ru-kaburu ngakan rejekkè bânnya'. Ya Allah, moghâ-moghâ dhân kaulâ andi' dhunnya 2 miliar, ya Allah. Sedangkan sampèyan, sampèyan jhâtana neng 2 miliar, Pa'. Ollè samangkèn 2 miliar, lagghu' matè. Mangkana nyaman rèng ta' andi' nèka, Pa'. Nyaman rèng ta' andi'. Nyaman apa? Abit sè matèya. Cèng kala' nè' saghuni' Pangèran. Ènyè'-ènyè' ini. Kan sobung. Rèng salèpan bân malaèkat sè aberri' rejekkè pasar. Kan sobung. Orèng salèpan bân malaèkat maot è pasar, bâdâ napa bhunten? Salèpan è gang, "Duh," can malaèkat maot, "Duh, arèya ta' rèng bâjâna dhâbu' bâri' ya, ghi' buru ètemmo." Kan sobung. Sobung. Mèla dhâri ka'dinto, dhân kaulâ bân panjhennengngan ngèrèng pasadar, paselesai abâ' dhibi', ngèrèng rèng lakè', jhâ' sampè' ghâmpang. Jhâ' sampè' ghâmpang, napa nyamana? Jhâ' sampè' ghâmpang ngalakonè dhusa è adâ'na rèng binè'. Rèng lakè', napa contona? Biyasa tellat asolat, abhâjâng, ghi. Sobbhu bâjâna sobbhu, Ka'. Jâgâ, Ka'. Lo, lo. Jâgâna kol 7. Jâgâna kol 8. Dhuhur saka'dinto dhi-budhi. Asar saka'dinto. Asar mon ta' kol 5 ta' abhâjâng, kadhâng ngeblong ka maghrib. Lah nèka manabi panjhennengngan ternyata akhirnya rèng binè' nèka bângal ka dhusa, panjhennengngan sè sala. Karna napa? Sè ngajhârè bângal dâ' ka Allah Ta'ala nèka panjhennengngan berarti. Panjhennengngan. Sè terakhir dhân kaulâ apessen dâ' ka kamantan sè duwâ', Agus Santoso sareng Ani Ramadhani, sopajâ jhâ' kaloppaè ka rèng seppo. Jhâ' kaloppaè rèng seppo. Dhâbuna Kanjeng Nabi èsebbhuttaghi è dhâlem kètab Mukhtaril Ahadits, "Idza tarakal abdu ad-du'aa lil walidaini fa innahu yanqati'u anhu ar-rizqu fid dunya." Mon orèng jiyâ ta' adu'aaghi rèng towana, jamin pegghâ' rejekkèna neng dhunnya. Napa polè neng akhèrat, Pa'? Rejekkèna neng dhunnya pegghâ'. Mangkana panjhennengngan manabi, "Adhu, cè' serretta." Lah nèka ngèrèng, paènga' ka rèng seppo, du'aaghi rèng seppo, nyo'onnaghi sapora rèng seppo. Istighfar pabânnya'. Rèng binè' tambeng, istighfar. Sè lakè' mokolan tambeng, istighfar. Rèng binè' carèmè, istighfar lem-malem, "Ya Allah. Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, min kulli dzambin azim." Nangès dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Ya Allah, mon polana dân kaulâ cè' ta' kowat, ya Allah. Binè kaulâ kerrèng ka kaulâ, ya Allah. Dhing kaulâ paddhâng è kassa', sè maso'a ghellem èghâng ka'dinto. Ya Allah, katemmon macan bi' engko' satèya. Palang ko'. Èlalap marè." Kan sè ka'dinto. Tapè, ya Allah, kaulâ cè' nèserra ka binè kaulâ, ya Allah. Pas kadhi manapa manabi èdhighâl sè ka'dinto, ya Allah? Ya Allah, nyo'on dâ' ka ajunan. Obâ'âghi bâdâ, ya Allah. Pabârâssaghi sè ka'dinto, lho. Jhâ' tegghu' bibir, Pak. Teppan asarèn langsung tegghu' bibir. Astaghfirullahal'adzim. Astaghfirullahal, kabbhi ghu'-ganggu bibir, ah. Ya Allah, ka'dinto sè merrèyan, ya Allah. Ya Allah, ka'dinto sè bânnya' karèna pèrèng, ya Allah, pèrèng terbang. È dâpor lako bâdâ pèrèng terbang bânnè dâri planet, ya Allah, ka'dinto cè', ghu' tarèng jâgâ sè binè', Pak. Ka'. Ka'. Rèken matè ko', Ka'. Duh, ajâm sorong jâgâ. Buru sampèyan. On-laon, ya Allah. Dâlem atè. Tangisan, tangisan jiwa, Pak. Sè binè' sè ka'dinto jhughân. Sè lakè' kerrèng, bâca'aghi istighfar, ya Allah. Nèka mokolan, ya Allah. Sanyama pèpè sobung, ya Allah. Mata para' kalowar, ya Allah. Sè ka'dinto. Ta' napa sebbhut kabbhi pangaterrona, ya Allah, dâ' ka Ghustè Allah. Ya Allah, dâggu' daftarra ana' sobung biaya, ya Allah. Ka'dinto ta' napa, Pak. Ta' èsebbhut ghi' ta' napa. Èngghi. "Qul in tukhfu ma fi anfusikum aw tubduhu ya'lamhullah." Èsebbhuttaghi otabâ disimpan dalam hati, sè pentèng abâ' khosyo' dâ' Ghustè Allah, pastè Allah onèng. Anapa ma' pegghâ', Pak, rejekkèna ana' manabi ta' enga' dâ' rèng seppo? Nèka hadis terakhir. Hadis terakhir. Lambâ' bâdâ orèng èpanggil bân Kanjeng Nabi. Panggil. "Fulan." Kama rèng kanto, "Markuwat," misalnya. "Fulan, dâna, Markuwat, dâna. Inna ibnaka yasykuka, yasykuni annaka akhadta malahu." Ana'na bâ'na ghellâ' dâna. Sambat ka engko', mamadul ka sèngko', bâ'na jiyâ segghut ngala' dhunnyana ana'na. Dâ' remma jiyâ carètana. Pas nangès rèng seppona. Sè panggil Kanjeng Nabi nangès, Pak. "Kanjeng Nabi, lambâ' dân kaulâ nèka kowat, Kanjeng Nabi. Ana' kaulâ ghi' ta' kowat, ghi' kènè'. Èparèng dhâ'ârân bi' kaulâ, Kanjeng Nabi. Lambâ' kaulâ pènter, ana' kaulâ ghi' ta' onèng ponapa, èparèngè dhâ'ârân. Sakola èaterraghi, mondhuk èaterraghi. Kadhâng kaulâ, ana' kaulâ soro maso' ka toko kaulâ neng lowar bânnè kèng napa, Kanjeng Nabi? Kèng mètong pèssè tako' ta' cokop." Jhâ' ghâmpang ompama samangkèn, ghi. Bânnè ngarang artèna hadis ghellâ', bânnè. Aplikasinya dengan sè samangkèn sè ka'dinto. Terros akhèrra Kanjeng Nabi adhâbu, "Eh, na'-kana' ngodâ." Orèng towa nèka acarèta terros, Pak. "Kanjeng Nabi, tengnga kaulâ nèka lambâ' kowat, Kanjeng Nabi. Tengnga kaulâ nèka taghâr celleng bânnè kèng èpelètor, Kanjeng Nabi. Kèng kaulâ ta' rè-marè neng è sabâ, Kanjeng Nabi, dhemmi kaangghuy ngano ana' kaulâ nèka. Kèng mon samangkèn dân kaulâ abiayaè lè'-alè'en bân abiayaè kaulâ nèka, napa kaulâ sala, Kanjeng Nabi?" Pas Kanjeng Nabi adhâbu, "Eh, na'-kana' ngodâ, kana'. Bâ'na jhâ' ta' ghenna, jhâ' ompama kaulâ, tempèlèng bi' kaulâ na'-kana' nga' ghânèka." Panggil. Langsung bân Kanjeng Nabi èdhâbuwi, "Anta wa maluka li abika." Bâ'na, Cong, bân artana bâ'na, bân dhunnyana bâ'na, andi' eppa'na bâ'na rowa, Cong. Bânnè karo dhunnyana bâ'na, bânnè karo artana bâ'na. Kabbhi andi'na eppa'na. Pas sè budhu nyaot, "Wah, mon dâ' iyâ sikat bhâi dhunnyana tang ana'." Bhunten. Tidak secara leluasa seperti itu. Dalam keadaan membutuhkan izin ka pottra, maksudda. Dalam keadaan sesuatu yang diperbolehkan oleh syariat, kèngèng nyo'on ka pottra. Mala mon ca'èpon dhâbu ghellâ', ngala' kor jhâ' nya'-bânnya', Pa'. Bârâmpa? 1000. Ih, 5000 sanèka. Mon taghâr 100.000, Pa', yâ nèser kèya kan sè ka'dinto. Lè ka'dinto, dân kaulâ coma maènga' dâ' ka kamantan sè kaduwâ, bân Dân kaulâ bân panjhennengngan sè tellat ngamallaghi akhlakka Kanjeng Nabi, sopajâ molaè sa'at samangkèn abâli dâ' ka akhlak bân tuntunan Kanjeng. Moghâ-moghâ dân kaulâ bân panjhennengngan èako sebagai ummatta Kanjeng Nabi, sehingga dhâggi' manabi dâlem kabâdâ'ân sossa bân Kanjeng Nabi èparèngè syafaat, terutama ghu'-lagghu' è dina kiyamat. Akhir kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma allif baina Joko Santoso wa Ani Ramadhani kama allafta baina Adam wa Hawa, wa kama allafta baina Musa wa Safura, wa kama allafta baina Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatal Kubra, wa kama allafta baina Sayyidina Ali Murtada wa Fatimah Az-Zahra. Allahumma ij'al bainahuma mawaddatan wa rahmah, warzuqhuma an-nasla shaliha minal banati wal aulad hatta yarawna al-asbat wal ahfad, wa wassi' alaihima minar rizqil halali ma yakunu lahumal kifayata wa ziyad. Allahumma la taj'al musibatana fi dinina. Allahumma la taj'al musibatana fi dinina. Allahumma la taj'al musibatana fi dinina. Wa la taj'alid dunya akbar hammina wa la mablagha ilmina. Wa la tusallit alaina bidzunubina man la yakhafuka wa la yarhamuna. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.